Our journey to 2025. Mawa bwino amayenda bambo onse kumene tili ndabweranso ine mayi chimombo kabwerebwere wa mzimayi. Nkhani yanga imene ndabwerera kwambiri ikupita kwa amayi Kousi amene ali a vice president a dziko lino. Amayi Kousi dzana atabwera kuchokera kumene anapitako amatiwuza kuti ndabwerako kumene ndinapita, ndinali kutali kwambiri ndabwerako. Koma mmene ndimabwera mu ndegemo mmene ndimabwera ndimazifunsa kuti ndege sisowa. Amayi Kousi ananena choncho. Ndikhope kuti malawi wina aliyense wamva kuti amayi Kousi mmene amabwera amangodandaula kuti kodi ndege sisowa. Ndinamva kukoma ndipo ndamva kukoma kuti yakwana nthawi imeneno amayi Kousi angatiuze zoona za masowedwe a ndege kuti kodi zimakhala bwanji, vice president amasowa bwanji ndi ndege. Chifukwa speech imeneja si speech yoti angochoka nayo pa mtundatunda, koma ali ndi chimene akuchidziwa pansi kasowedwe ka ndege ya vice president imene anakwera iwowa imene adetsa nkhawa kuti kodi ndege sisowa. Mafuna ndiyankhule mawu amene kuna amayi Kousi mwayamba bwino kwambiri, nthawi ikukwana imene mungatiuze zoona zenizeni. Chifukwa chonena kuti ndi mmene takhalira Amalawi pa zaka 5 zimenezi ndi mmene tayendera ndi boma la Achakwera, lerolo a vice president athu ndikukayima pa msonkhano waukulu ngati umene uja ndikuyankhula izi. Ine ndamuthokoza Mulungu kuti Mulungu wathu ndi wabwino, wagwiritsa ntchito amayi Kousi kuti atiuze zoona. Nkhani yachiwiri ndimanena kuti amayi Kousi wathu panopo tsopano ndi akubwera Amalawi tiye tamvetsa amayi Kousi akunena kuti povota mukavote mwanzeru, musakaopsezedwe kuti kunoko ndi kwa MCP ndi singavote MCP. Amalawi amayi Kousi tisaombere m'manja kwambiri, tisaombere m'manja kwambiri. Amayi Kousi emu yawo ali limodzi anthu awanda a MCP kuteku akumauzana kuti tizikanyozana. Tikanyozana anthu amene kuvota MCP akandivotera ine ndikuti ndidzatembenuza azabwera kwa ine. Amayi Kousi ndikuwuzeni mwalemba m'madzi zimene sizikhala choncho. Inu yonse mukuchita bwino kwambiri, mukuchita bwino kutera kwa Amalawi aja ndi mukuwauze zoona zenizeni zonena kuti MCP si chipani choyenera chivotera. Pakali pano mauza nkhani ya fetereza kunena kuti pano pabwezi mutadziwa kali za fetereza. Mukuchita bwino kutera kucha kumaliuza dziko chonchichi. Amene ajayo ndi mavoti athapita kuthalika. Amene ajawo mavoti amene mukuwauza zimeja ndi mavoti athapita kuthalika. Chifukwa chani? Anthu aja akudziwa kuti amene ankapereka fetereza mu nthawi yake anali a DPP. Komanso mukuwauza kunena kuti boma lanu limene mukulamula panopa mwalephera kupatsa anthu zipangizo za ulimi mu nthawi yake. So musazitayise nthawi yanu kumayankhula kunena kuti apapa tipanga za fetereza, tiona kuti tipanga bwanji, panopa bwezi mtandi akale fetereza, musaopsezedwe kuti akabwera kukuopsezani kuti kuno ndi kwa MCP, kulibe kwa MCP kose kuno ndi kwa Amalawi. Anthu odzauzani, koma anthu amene mukuwauza aja amayi Kousi si ana ndi akuluakulu akudziwa chimene akuchita ndipo akudziwa chimene ali. Komanso kuonjezapo akukudziwani inu amayi Kousi. Khalidwe lanu lero taona mwamba kuulula za ndege zimene fezile kusonyeza kuti inu muli ndi china chake chimene mukuchidziwa chokhazikika. Tiyendebe tione kuti kodi mamsiku atsala munena zingati muulula zingati. Papita mwazi wa munthu simamabisika chinthu mpaka chimadzaululika kuti kukuyamba sakubiseni. Nkhani ina imene ndafuna kunena ndionena kuti amayi Kousi munanena kuti kodi chifukwa chani andale azipani zina akamafuna pa msonkhano ngati pano amayitana gule wamkulu komanso kuitana mabandi agule wamkulu nkukapasa mwina ka 50,000 kagawaneni pamene mabandi kukapasa mamiliyoni. Nde pano pani mafuna ndikuwuzeni kuti achani agule wamkulu mwayiphula ayiphula kusonyeza kuti mahandi out aja akupitirira. Chifukwa kuyiphula kuku nkosonyeza kuti pali ndalama zimene mwakhuthulira anthu aja mahandi out aja akupitirira. Ndeni mafuna ndifunse kuti kodi zikutanthauza kuti inu nokha olamula mukuyenda mapeka mahandi out chifukwa ena tinali ndithu ndi ameki achinana Bentali maja tinali nawo kulilongwe ku Blantyre amanena kuti kusapezeke chipani china chilichonse kapena munthu as individual kupereka mahandi out.
koma ife tikuona kuti MCP akupereka mahandout. Kunali msonkhano kandi kumpoto uko kumene avitumbiko mumba anaima mapereka ma 10,000 anthu akukana kupita ku msonkhano wa MCP atangambopereka ma 10,000 anthu anamba kukwera magalimoto. Ndeni mafuna ndifunsa amaiko muli pamwamba palamulo eni anzathu a MCP zimene zatachita opposition zitha bwino ameke akulolezani kuti popeza inu ndiolamula kukuyenda mabanga zimene mukupangazi. Izi zinzomvetsa chisoni kwambiri zochitika mdziko mwathu muno. Nzomvetsa chisoni kuti mtsogoleri ndi amene akubweretsa chisokonizo mdziko. Fa izizi mukumachita opangana ndi chakwera ise ukapita kuzikapanga izi iwenso mombo ukapita kuzikapanga izi. Koma dziwani palibe munthu aliyense amene ali pamwamba palamulo. Munthu aliyense mdziko muno ali pansi palamulo. Ndi izizi mukupangazi tsiku lina anzanu akaza kumvetsani kupweteka musamazadandaule. Chifukwa lero mukuone kuti ndi machampion koma si machampion. Anthu amalawi tikuvutika tikukudandaulani pa zimene mupanga mutenga ndalama za misonkho yathu kumaononga mwa njira imeneyi kumagawa amalawi angokhumada kumazidandaula masobogwira masowatengo mwezi ngati uno August kumapezeka kuti wina akudya deya kusowa chakudya inu mukugawa ma 10,000 inu mukupeka ndalama kuti ayiphula agule wankulu mahandout ku kampeni. Izizi ndi nkhani zomvetsa chisoni koma popeza mwasankho kuti muzipanga izi tiyeni zipangani. Nkhani ina imene mafuna kuyankhula nkhani yonena kuti avitumbiko mumba akumayankhula zinthu zina zosonyeza kuti akupita chitsogolo akubwerera mbuyo. Koma dziwani kunena kuti tsiku limene anthu angadzakwiye nkunena kuti atenge action pa zimene mukupangazi musazadandaule fo dziko lino muli anthu 22 million. Anthu 22 million iwo ambiri atopa ndi nyengo zimene tikudusazi. Atopa sitikuyenda mapeperesana chonchi. Nkhani jana akamba akabaza mwakuti akabaza lero kuti apeze fuel akuzunzika panzira kugona kudikira mafuta. Wina akanene kuti a president analemba ntchito akabaza 2 million. Kuyankhula kopepera kaya kumeneko. Kumeko ndi kuyankhula kopepera. Ndeti mafuna ndikupempheni amaiko usi kunena kuti ifeyo tikudziwa chimene mukupanga. Mukanakhala kuti niyo ndi munthu wabwino kapena mukunena zinthu zonse zimene mukunena zini good faith amaiko usi simukanatenga anthu onse aja munapita nawo kunja munapitako. Anthu aja anali angati anthu ambirimbiri ngati amenaja. Inu mungaliuze dziko kuti malikonda dziko lanu. Mungaliuze dziko kuti niyo mutadzakhala president muzayendetsa bwino dziko. Bwanji simunamve chisoni nthawi matenga anthu onse aja kupita nawo kunja kuja. Mpaka na anthu kuno kututumuka almost 50 anthu ochokera mu office mwanu. Nanga ochokera ma department ena. Kuphatikiza anthu onsewo koma timamva ndithu pakulinji paja maneti maiko ena atenga mwina anthu 6 inu koma ku office kwanu kokha office of vice president anthu 15 ndiye mukaime pamene paja kuti ine ndimaganizira amalawi ake ati amene maganizira ndimamva chisoni ndi umphawi wa munthu umphawi wake uti umene mamva nawo chisoni nuyo umphawi wake uti munthu mukutuluka kumpanda kwanu kutenga anthu mabodyguard oposa 70 mupita kusiko kagula nkhuku. Mumaganizira umphawi wa anthu ake atiwo umphawi wake mtundu wanji kapena mukuganiza kukutitsa mimba yanu kwambiri kuti muzichosa ndrama zimene muzipereka kuti a MCP anzanu aja aziphula amene ndanzanu a MCP amauza lero ndiye mwayiphula kuti kumwaperekako ndalama zambirimbiri cholinga zakuvotereni anthu aja atusiyana kuti akuombera m'manja kuti akuombera m'manja lero tikadya osati akuombera m'manja kuti angakuvoteni inu anthu aja amaganiza ali ndi nzeru. Ndeni mafuna ndikukumbutseni ndithu kuti ife amalawi nthawi inoyo tatopa tikuyang'ana kutsogolo sitikubwereranso mbuyo komanso amale kwambiri inu tusimungakhala kulilongwe moyo wanu wonse inu kwanu ndikumulanje ndiye muzikumbuka tikumulanje kuja kula azibale yanu ngakhale kuti mayanu anachokera ku Zimbabwe koma kumulanje kuja kula azibale yanu amene niyo mukamapanga ma mistake awawa muzayika nthawi na mavuto azibale anu achi chimenecho muziganiza. Musamangopanga zinthu zalero zokha kapena ife inu ndinu wa drama ndiye muganiza kuti china chilichonse chizayenda madrama anthu amatopa munthu amatopa akati watopa ndiye amakhati watopa basi. Ndimafuna ndiyankhule izi funa ndamva kupweteka ndi ma speech onse amene ali muujeni musonkhano umenewu munalibe speech imene inatigwira mtima inuyo mukanena kuti ineyo ndimangodanda ndegesipa ndege atamesa ndege munali gula losowetsa ndege mukanena kuti uyu ujeni uyu ndi ujeni ine zafetereza inu muli kuti mesanu ndinu president ujeni vice president mungalephere kwa uza minister of agriculture kuti nthawi ino tipange izi mufuna muzapange inu panoka ngati mwakanira kulamula na muli limodzi
hayi naye ndi president yekhayo amene ndi vice president yekhayo amene silinadane ndi a president yanga. Mudana bwanji popeza ndinofanana zochita? Anthu ofanana zochita amadana? Mudana bwa? Inu zimene akuchita nzanu inu simachita. Chachilendo ncha poti inunso namene mupanga nawo contribute kuti zimene zizichitika bwino. Ndiye mungadane bwanji? Amene amadana aja amakhala kuti sakumvana zochita. Zonse zimene mukuyankhula zezi ndi mayankho kale. Nde tipafuna tipempha Amalawi kuti tiye tiyang'ane chitsogolo. Nthawi yatha kutaya kuti kachedwa ndi njengunje wa anthu awa mafiya awa angoti yayisapo nthawi yathu. Ifeyo tisapangenso mistake. Tisataye nkhwali kuthamangira nkhanga maluwa, kukongola kwa nkhanga maluwa. Tiye chimene tagwiracho chikhale chomwecho. Kutaya ku Mulunguso ali ndife akutiona. Kutaya ku zimene akupanga anthu awawazi ndi chisokonezo ono ichi. Mutakumbukani a president atatusa sona dziko linalongolola sona kunazaba mati ikonzedwenso kawiri president, full president, elected president. Kana ayi zinalakwika zinazo mukonzenso kawiri. Lero manifesto akutusa manifesto. Nditapeka 500,000 lero akuti nalakwisa ndi 50,000. Nthawi imene Mulungu akuchokera munthu umakhanga tozerezeka. Kuteka kwachakwera wazerezeka. Mulungu sali mbali yawo. Kuteka ku mizimu ije ikuyenda pena paliponse ndemwe aone nkhope yafuwiratu. Abambo aja samagona alibe mtendere. Kuzerezeka mzimu wa munthu ndi woopsa. Ndizizamba kusefukira kutiuza tsopano masewero anjeka. Anena atu kuteka anena ukukuyamba. Tiye tizombera m'manja anena. Komano chimene mafuna kulimbitsa mtima amati sakhale opepera kuti tizamvera zopusa zinakunena zikumaza mwina kapena poti amayi kuusa amapereka zambiri amene tayiphula. Azathu agule kwankulu musayiphule lero kaleko seka anali kutosa kuphulisa. Amayi kuusiwo kaleko seka anali kuti. Akamboma nthawi yataliwa. Chino wena ni ujeni mene amayi kuusa akhalali mboma akuya chisondi boma. Anali nduna yachani kunali za reforms mpaka na lerolo. Amaleka anji kuphulisana akuona lero kuyiphula kuti muyiphule lero. Amalaya nzanga tiye tikavote mwanzeru nthawi ija ikukwana basi apapa ndi nthawi yakwana. Inu ya Megi muzasekere anthu amenewa iwo wazipeka mahandauti zimene akupanga iwo zikuti apanga opposition tsiku mwe mukangwira. Koma zipangani nthawi ifika muzafuna nzanu kutaya kuti mafika nthawi ndimene kani ndinkalakwitsa ena ndingodutsa pang'ono zimene mukuchita George akasakula tapanganiza chipani chanu. Iniyo muli ku MCP tapanganiza MCP tauze na MCP akonze zawo zimene akupangazi. Inu musalimbane ndi zipani zanzanu, musalimbane ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika ali ma-advisor ali ndi abale yake ali ndi mkazi ali ndi kuonjezerepo sani ndi ana sikuti Peter Mutharika ali ana. Anthu onsewo ataona kuti pali vuto lalikulu iwo akhoza kumuyankhula Peter Mutharika osati inuyoyi. Komanso ngati mufuna bill izabwereso ku parliament ikachite pasi kunena kuti tizilekeza apa. Simuzalimbana ndi munthu anthu tizatsata malamulo. Koma osati inu painu nokha foti mukudya za MCP nde mutisokose ife tiziswa mtendere bati zononga madata athu ovulazo. Musatitopetse ifeyi. Ife ndi Amalawi tisamvereza inu. Muzipanga zanu zopusazo mamudzoti tsiku likubwera limene mudzafunesa anthu ena kuti adzakuthandizeni. Mwasiya Mutharika paokha. Inu muzipanga zachakwera. Muzathandiza kukonza sona ija, muzathandiza kukonza manifesto aja. Mukhala munthu wanzeru osati zopusa zimene mukupangazo.